Maranatha, Señor ta biniendo, 12 di yüni, E mensahe di e di dos angel lo wòrdu ripití. I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai, ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Revelashon 14, versíkulo 8. E di dos angel su mensahe di Revelashon 14 a wòrdu prediká promé den e zomer di 1844, i e tabata tin na e momentu ei un aplikashon direkto na e iglesianan di Estádos Unídos, kaminda e atvertensia di e huisio a wòrdu proklamá mas ampliamente i mas generalmente rechasá, i kaminda e dekadensia den e iglesianan tabata mas rápido. Pero e mensahe di e di dos angel no a alkansá su kumplimentu total na 1844. E iglesianan di e tempu ei a eksperensiá un kaida moral den konsekuensia di nan rechasamentu di e lus di e mensahe di e binimentu. Pero e kaida no tabata kompletu. Segun ku nan a sigui rechasá e bèrdatnan speshal pa e tempu aki, nan a kai mas i mas abou. Sinembargo, te ainda no por wòrdu bisá ku Babilonia a kai, pasobra el a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Te ainda e no a kousa pa tur e nashonnan hasi esaki. Dios te ainda tin un pueblo den Babilonia, i promé ku e visitashon di su huisionan, esnan fiel aki mester wòrdu yamá pafó, pa nan no tuma parti den su pikánan i no risibí di su plaganan. Esaki ta e mesun mensahe ku a wòrdu doná dor di e di dos angel. Babilonia a kai, pasobra el a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. Kiko e biña ei ta? E ta Babilonia su doktrinanan falsu. El a duna na e mundu un sabat falsu na lugá di e sabat di e di kuater mandamentu, i el a ripití e mentira ku Satanas a konta Eva promé ayá den Edén, e inmortalidat natural di e alma. Hopi erornan similar el a plama tur kaminda, siñando preseptonan di hende komo doktrina. Den e último obra pa e amonestashon di e mundu, dos yamada distinto ta wòrdu hasí na e iglesianan. E mensahe di e di dos angel ta, El a kai! Ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. I den e fuerte klamor di e di tres angel su mensahe, un bos for di shelu ta wòrdu tendé bisando, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan, pasobra su pikánan a montoná yega te na shelu, i Dios a kòrda su inikidatnan. Revelashon 18, versíkulo 4 i 5.